Kurenan ci patuh kéné buatné mah. Oh, orang sing pedih nengeng masa. Terus karena maguna. Buani kita ngajap-ajapan sedang. Walunata. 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 Ayah ke pasang patih. Walunata. Wah, Walunata. Rangda. Nah, ini munyi Rangda. Coba, coba, coba. Wah, wah, wah. Kok munyi lirik tau? Ini. Habis ini. Ini, ini. Ini aja apa? Eh, kau aja mana? Oh, oh, oh. Woi, cicing ngomong tuh. Cicing pegang. Mana-mana, tonton terus hanya di Dewata Hari Channel. Dah. Halo, baik. Udah lihat apa aja? Eh? Sing. Sing. Sing nawang? Sing, mana cuman kemo. Oh, masa sing awalnya? Sing. Nak ya, anu kan sengkoknya. Iya. Nak imo, ah. Hah? Imo. Oh. I, moon, jeblek, moo. Foto. Ya, konsepon. Setuju. Sing macam balik foto, Cik. Sing mana? Eh. Wah, undang aja yang balik. Kita mau balik foto ya, tapi nak mau masker. Oh. Cang mau takon, Mang, tapi ci pedihnya. Yang mana, yang mana, Mang? Pang tawang, cang pang tawang, kurang ci sing masih pang tawang. Oh. Bukan ada pedihnya. Ya, aman, aman. Nanti aja nih. Cang mau takon. Mana itu biasanya ini kalau saya mau impal polos, ya, oh, ya, kan ini. Ya. Asal mau impal jelek, ya, oh, ya, ya, sini, sini. Sing, cang mau takon, mesti. Yang orang sing kan, ya, uling tahun 95, ya, mau impal aja, yang hijau kan, ya. Kurang ci patuh kéné buatné mah. Oh, orang sing pedih nengeng mata. Apa seayan bungut itu ngumat ngabit bungut kurang yang tiap nak ramé. Ayan kurang yang oh, yang mamang sedia, tengil, ya. Ya, aduh, semua apa ya? Ayan kurang yang oh, yang kita sedia. Ayan kurang yang oh, yang sedia. Ayan, jangan buat kurang yang udah jadi kok. Ayan buat kurang yang, ya. Saya ngomong apa? Jangan bela ci. Lah, lah, ngomongnya cuma. Cuma takon besik di langkah ini, jam sama. Pasang, eh. Mon, ci. Ini yang main dulu, lah. Ulih runi mara pesu, bo, walek ci bungut nake, jani bungut kurang nake, takon nake. Mata kan mau takon mana, karena casi naon. Takon nak keto keras-keras di depan umum, ci takon keras-keras tuh. Nah. Ci mau kengken ya, Mai, oh. Nyamo. Ci mau kengken ya, Cang. Mau timpal, mau nyamo. Ini masa mau timpal, mau nyamo, berarti jago, timpalnya jago, ya. Jago nawang, jago nawang, masa kurang timpal, kurang nyamo. Siap. Nawang. Ngene, Pak, ya. Sing belum di depan umum, sudah dicunguh, ci lantang kayak bungut, ci lantang sama. Bener-bener ngomong aja timpal. Sorry, nyen, Mang. Betul, sangat tangsa. Bener, bener, bener. Sing sekat, ini kan bungut kurang timpal. Iya, itu, Pak. Bener-bener, Mas, aku kan mau neng, kan bisa dong. Ada lah, kan itu bisa. Ayo, gitu. Cang mau takon patuh apa sing? Mirip. Mirip, tapi cang maan nepuk KTP ya. Kalau udah banyak. Bukan berangkat ke Jakarta tuh. Oh. Ini ngirim KTP. Oh, gitu. Cek sing Mang Emo sing ada nih. Iya. Komang Asmara Jaya. Hah? Iya, ada beda mana? Tadi saya dengar saya. Ida Ayu Kiki Permatasari, bukan Cang Golden Sengap, dia ngirim KTP. Oh, cuma Mang Eo, kok Bang, adi lain ada nih. Ya, ada. Di Komang Asmara Jaya. Dia mana gitu, teman? Mesti bekerja ini bungut ya. Ini ada gitu, Bang, Komang Asmara Jaya itu. Ya. Ci, ada dua madan ke bungutnya. Leh, lo mau aja, Komang Asmara. Ada gini, gini, gini. Ada yang sing, yang sing. Ya, iya, ya, aduh. Nih, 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 jangan. Iya. Nih, nih, jangan. Nih, nih, Jen. Komang Asmara Jaya, wastan iya, liunan waran, bagus adira juna. Bungutné madon intara, kenyemné ngedegin basang, munyiné ngaé inguh, Mang Éok bagus. Bungutné sing pragat. Jak moné ngorang bungut cang sing pragat. Né milu ngorang bungut cang sing pragat. Ayo, ayo, nyemannya. Apa itu? Nyak-nyak bungut sih. Iya. Sing itu eling cangé. Mangkin. Sing itu repné. Eling ké repné. Alih madon intara, nyaman hati. Oh, ya. Wang. Apa, Pian? Wah. Panak cang tiap semengan makin masuk, coba ujung kontak. Berarti apa nih, kena, kena? Pal. Ajak moné nyak siangan. Udah. Yén mula ni, oh, apal yén kena cangé. Hah? Banyak ni, oh, bes, wanyu, ah, es. Oh, bes apa es? Tekan ni ngomong. Sing, yo, oh, anak orang apa nih, kena cangé? Hah? Ngomong, nah, yo, oh, ah. Ya, ya, apa kena cangé? Yo, oh, alwanyang bes, wanyu, ah, es. Maksudnya 2 juta mau beli es. Aing, bes, wanyu, ah, es tuh jadi makanya. Cash. Au, il, il, il. Apa cash, dia cicil. Il, il. Il, il, il. Oh, il. Il, il. Onye. Hah? Onye. Onye. Hah? Oke. Nyanyi, nyanyi. Onye, onye. Hane hema onin awan, nyame nganyutang hati. Saksi nah, awas si bobong nah. Halo. Ale semadon intan. Tumben kenapa nak cumi gede? Yang biasanya nak biasa gede. Adi ci gede. Salah, salah, salah. Adi salah. Benar, salah. Benar. Benar. Ale semadon intan. Ale semadon. Adi benar. Mulai, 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 mulai. Adi mulai. Ale semadon intan. Ale semadon intan. Lah. Benar bisa ya. Ale semadon intan. Ale semadon intan. Benar. Wah. Harus cungih sama gini. Ih, nyacang sih nemu. Marilah semuanya yang ada di sini nyungih bersama. Oh ya, malu. Nak ini berdoa, nak ira. Berdoa, ya, ya. Yang subuh ada acara kini diberikan kesempatan tampil, berdoa dengan sebaik-baiknya. Nunas restu Ida Betara, panggilan selamat. Si mimpin. Ya. Sesuatu. Swastiastu. Ubah-ubah dong. Marilah kita menaikkan kepala supaya ini kan ngengenget kan aku tuh. Menaikkan kepala ya ngengenget tuh kene menaikkan. Maksudnya ini, Mas. Marilah Mbak Ipa berat menek kepalanya. Hening angkit kita. Pikiran yang jorok-jorok menjauh, pikiran yang tidak baik tolong menjauh. Semoga pikiran ini selalu hening dan tenang. Apa kadén orang? Ci lebihan doa. Ya, ngantos doa. Marilah kita angkat kepala. Pejamkan matanya. Melihat ke atas. Emang mengidam melihat ke atas. Ini maksudnya mana? Ini maksudnya. Ya. Ini maksudnya. Tarik napas. Hembus. Oh, iya. Dan sing yang dan sing aja ai. Terus satu aja nih nak kena gue bantu gas. Oh, ya, ya. Ye, naik Calonarang. Oh, bin 6 bulan, bin ngayah main Calonarang masih. Boleh lampane. Boleh lampane. Oh, ini, ini. Yang, iya, iya, iya. Si, Pak Simet nak ini. Mana? Si aja cang dadi perang Rangda Pandung ajak Mata Gede, Saplir Mata Gede, cang Rangda, ci Pandung. Patih, patih. Oh, cocok, Mas. Patih. Hah? Ini patih, ya, Mas? Udah ke pasih. Sing, nang lihat patih. Patih, ding, anjing, anjing, anjing. Kalau patih, patih. Cocok jadi patih, kumisnya depalan saya mau ngapa gitu, Mas? Ya, ya. Ang ngebang kene ci bungut ci kejoan kan. Coba, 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 tes. Tadi Rangda. Sing sok, ya. Nah, cari. Ini dulu, Bang. Jos kada maguna. Oh. Kenapa orang? Iya, di atas kada maguna masuk. Kenapa orang? Ci cara motor di pos Hamrin ini. Balunata. Hah? Balunata. Balunata. Ayah ke pasang patih. Apa kau jangan bunyi gimana? Balunata. Apa ya? Wah, Balunata. Balunata, Ben. Neng apa? Ci lengah, ci. Coba banyak. Walunata. Oh ya, Walunata. Ada ci di Rangda. Di ci di Rangda kan sing kena cunge. Ya, ci di Bandung. Jangan di Bandung, ci di Rangda. Ning Pak, ning sel. Berarti siapa nih? Rangda. Nah, ini munyi Rangda. Coba, coba, coba. Wah, wah, wah. Kok bunyi diri, tau? Nah, itu yang mana, boy? Ayo, Bang, Bang, Bang. Bang, Bang. Wah, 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 wah. Eh, eh, toleh bungut tangan. Wah, wah, wah. Eh, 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 Rangda, wah. Lén jak nyaut ya. Iya. Ya, lén. Iya. Ada nyanyok, nyanyok, nyanyok. Ada apa itu? Halo, baju sana, baju. Ya, ngajak jani kal tugas, sinagane kal nang. Bener. Nangkil ring pemekele. Saja. I Wayan Buyat. Inang sugih dini. Wah, jadi apa, jadi apa? Beli sing ni yang sah. Bungut sing sing idang sirap. Terus, terus, baju sana. Lek hati dong. Apa jadi ini, ini, Pak? Nangkil. Cing, kengken sih ada baju deh. Hah? Hah? Wih, ben masalah nemu. Ya, itu ini, Pak. Sing, ada bener cara bungut tidak nang kejok, mah. Ini, oh, ini, ini, Pak. Sing mau lipat, sing ada. Ada. Ada jadi melekat ini ngandeng kira lekat. Ini jelek ensong. Sing boleh jelek ensong. Hah? Men lengan ci cunge milu. Ayo, senyum banyak. Banyak, oh. Jadi nying, nying, nying. Tangkilin gue mekele Wayan Buyat. Weh. Iya, tugasnya karena busan kene nge-WA mekel. Oh, WA. Iya, borin, Mang Eo ajak Saprin, pang tangkil ke Karang Pekerjaan. Lah, ini WA, Mak, oh. Oh. Udah ajak yang lain, yo. Iya, bener. Yang udah yang jarak kawan. Iya, bener. Mang, Mang, EM. Apa dong? Hah? Apa dong? Ini masalah EM. Munyi apa, liu jeng lah, masa kata soleh-soleh. Mang, Mang, EM. EM itu kenapa? Oh. EM. Mang, Mang. EM. Benar, kalau orang yang sangat menjadi sabda, nanti lah, mana? Nah, nah. Oh, eh. Oh, ini, ini, ini. Oh, ini, oh, ini, oh, ini. Ini, ini, ini. Oh, mau cerita, nangkil, nangkil, nangkil. Ya, ya, ya. Ya, mau, ya, mau. Nangkil. Bebas, sak biang, lo. Oh, ini, ini, no. Gong biang, ini, no. Ayo, ini, ini. Nah. Sak biang. Ya, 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 ya. Langsung kasih mau jalan. Hijau mau jalan. Nah, negak. Negak langsung bapak ini kulek-kulekan mone. Eh, enggak. Ini, ini. Apa di, apa? Ini. Iya, anjing. Pipi. Oh, ya, ini. Eh, kira sih senjata nih. Sampai nggak mau hilang, mau nih. Yen mani kaget mati, musuh di teflon itu jelepang ke mukanya gading. Ya Allah. Sendul lah. Ayo, Bang. Sendul, ada sendul, belakang. Coba ukur ya, biasa. Tuh, nonton sahur huruf ya. Eh, sing adi cetul. Jero, jero anak istri, niki yang mataken niki, niki gumi napi wastane? Loh. Kita, oh, lihat, lihat, orang, ayo, coba, coba. Gumi napi, Pak? Jojong, Pak, jojong, Pak. Jero, sana wau rawuh, sementara aku sama. Awak lapangan voli dah. Motor. Cerita niki pasraman Gunung Kawi. Mangke nemu niki nak tipes. Eh. Mara kena bubuk. Pas malam pertama itu bunyinya. Gunung Kawi, Gunung Kawi. Gunung Kawi. Gunung Kawi. Eh. Iya, ngenin perjalanan jani sih gitu. Tapi ngenin. Dekat ke jagat Gunung Kawi. Nah, mangkin tinggal mencari orangnya yang mana. Aja. Iya. Sing tawang bener. Sing tawang. Sing tawang, ah? Ah. Iya. Hah? Ya. Wah. Ini apa, Bang? Ini beda ya. milu ngorta kéto. Meragaang nah cini. Niki madan Wayan Bayul. Oh, iya. Wayan Buyar, okané Gedé Kedampal, Inan Cungkih di Karang Buncing. Pas kuangan tai né. Iya. Liu bos ya. Kondén, gedé, kondén. Kondén. Oh, santai, santai. Nyonya, nyonya, apa? Apa? Nyonya. Nyonya. Nyonya siapa? Ah, nyonya sana, nyonya. Ah, mantap banget, anjir. Nyonya. Sukses. Yé. Niki jero sareng kalih jero istri, niki titiang ngiring pamekelé Wayan, duaning pamekel titiangé tiap hari ngipiang anak istri. Nah. Ibi niki, kéto satuané. Ané madan Luh Kusuma Sari. Sané cén wénten kéné madan Kusuma Sari. Nah. Oyong koné di Gang Kusuma Dewa. Jalan Kusuma Bangsa, Banjar Kusuma Raga. Ya, Kusuma Dewi. Ayo, nak nyanyi sih, ya, nak nyanyi Kusuma Saru. Silakan, silakan, kalau penyanyi, ya, nyari anjing. Wénten sané mapesengan Luh Kusuma Sari. Oh. Karang beli, Karang beli, rabi itu di Karang Buncing. Pokokné yén pun dadi rabi di Karang Buncing, tinggal ngitung-ngitung pipis. Ayo. Woi, mokol, mokol lah mokol. Ada ané mengarang. Niki sampun mekal luh, ya. Aduh. Baik, kok, iya, Pak. Apa kan ini? Iya, sampun. Oh, no. Kéto sing cara nundun. Dini bakaklan. Cincin jadilah. Iya. Niki koné Kusuma Sari, aduh. Ini Kusuma Sari. Ini bisa apa? Niki. Né, Bu, ya. Yén sampun niki, ujang, ben berpikir panjang. Oh. Jak pakai. Adi. Adi itu aja beli megang ini. Nek alih nak lo, apa alih musuh? Adi. Oh, gitu. Adi Kusuma Sari. Adi, Adi Kusuma Sari. Iya, iya, iya. Jaga jarak, jaga jarak. Eh, lain, di sidang itu. Pecing, kan lah. Cuma pecing-pecing, ya. Ampun, sing pecing-pecing tuh. Eh, mata sepi. Iya. Adi sing iya. Iya, iya. Ini aja apa? Eh, kamu aja mana? Oh, oh, oh. Woi, cicing ngomong tuh. Cicing pegang, gue. Ya, kamu di situ, malah kamu. Oh, oh, ini naik. Pokoknya berpikir malih niki Luh Kusuma Sari. Pokoknya nyak sing nyak harus dadi rabi. Yo. Oh. Iya, nyak sing nyak. Orang nyak. Nah. Ya kan, nyak, nyak, yuk, nyak, nyak, yuk. Makanan lo yang raos kamu, kan kayun. Nah, memang ya sing kayun adané kan Kusuma Sari. Maksudnya apa ngranang sing nyak? Oleh nak pamekel jangé bagus. Bagus, kadang nanti aku melakukannya nih. Sudah diulur makan sedih. Kan udah diulur. Sing apa alasan sing nyak tuh? Tengah. Aman mempang lu, pang lu, ini keluarganya Kusuma Sari ini. Boleh, ya. Boleh, ya. Ini tanah Kusuma Sari ini. Oh. Eh, ini, ini. Aman Kusuma Sari, sing nyak orang pang lu, pang lu. Kamu sing nyak, ya? Hah? Jalan satu-satu, ya. Gede, gede. Perkosa. Iya. Tuh. Si mula doang. Perkosa. Lu nak keras-keras gitu. Ih, mula keras itu. Begitu. Banyak ya. Yo, Kusuma Sari ya. Nah. Orang kok nyak apa sih? Ini jani. Syarat keneh beli teka mai ke pasraman. Oh. Guling jor-jor gumi ni mai. Nah. Adi mau maksa ni. Mula kang nyarah ke mangan dewa. Wah, sida pajangka lawan beli. Yén sing mula ada tujuané jojo mai, sing lakar ke dini tuah alihané madan ragané di Kusuma Sari. Dewa, dewa, do sumana saya. Beli iman sugih di Karang Mucing. Nah. Sing ja kanti mabaé dewa nengil di jumah beli. Yén nganten ke di tegal-tegal, ke di cerik-cerik konyang matarik. Oh, Bang. Kénkén dewa. Nyak apa sing kelawan? Cara bocor kelawan drum ya. Eh, nak budak kayak dia. Budak nanya. Eh, nak stunting. Ayo, kita kue muda. Eh, lo nak tu. Selamat tumbuh. Iya. Anak anjur. Hei. Hei. Oh, iya, ambil jadi kami kalau ucap. Ye. Juk. Juk. Uling alus sing nyak jani maparibasa jani. Nah. Lo ajak dua, beli ngajak papat. Sing mungkin ngidang leh. Tuh, cuma mana selesai. Mai, mai, mai. Ayo, yuk, lepung. Iya, lo. Lepung ini. Mbak, mbak, ini saya. Ini lo, ini, ini, ini. Kujang situ. Yuk, lepung, mai. Eh, cak, yuk, yuk. Mai. Eh, sini, oh, ini gelapkan ini. Ayo, mana? Arep, arep, ya, tinggal. Eh, yén sing nyak ja payu parikosa. Parikosa, parikosa. Aduh, aduh, aduh. Ancong, ancong, yang alih gitu. Eh, ini ngapa, ayo, Bu? Ini ngapa, tuai, Pak? Eh, tuai. Nih, nih. Lah, itu. Ayo. Nih, ya. Jang, jang. Yo. Yo, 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 yo. Cang siang nih. Nek kacing kan wong isih sing ngelem. Cara lindo yahin, Nyai. Iya. Iya, iya, iya. Sing ada nyén dini, nyén kadingeh nih. Ini aku udah pulang nih. Halus si Wayan Buyar, halus. Mana? Nyek. Orang nyek. Ayo, ayo. Ada yang munyi nih, kepukul ini. Kasih. Eh, awas, awas, awas. Jok celeng, jok celeng, jok celeng. Hei, Guru Drona. Kok gaya, ya pedih basang sing di bangkai ya nyengkeng. Oh iya, malu. Ada nih pedih nih. Ujang ci pedih. Hah? Ujang ci pedih. Ci ujang pedih ci. Cang maksa yo. Ci ujang ci pedih. Ci ada hubungan apa aja yo? Oh, ci pukulan aja yo. Ngomong gitu, pukulan pokoknya. Ci, ci, nyet, ci. Hei. Ya, ya, kono pedih nih. Apa masalahnya? Eh, yang nak pedih mesti kopi pedih kan ada. Ya, si Dok Aryo. Ai, dulu bunga. Ya. Ya. Yan makana. Mangke sira ramuyu apa wiwayu. Eh, kemudian sih, Nak. Udah jarak jauh, Nyen. Wah, kenapa harus sini, sini? Selamat ya, becing-becing, Nak. Aku lambat tuh. Kaya misi nyabat, nih, kenyang. Eh, pingsan kan ini, Nak. Tuh, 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 lama. Eh, kakul, ngoyong. Lalu, sarapa yaya deki? Sira niki? Wani ngidang ngadang apa sih wayang? Awak-awak wanen ngadang berjalan Wayan Buyar. Ya. Yen pan meli mirah diolas dini nah. Di mirah bagus permata laku. Ini tidak promosi lah ya. Oh, ini dadang Bang Bungko mana di Bringket tuh? Ini. Oh, ini untuk dikasih kasanan jatin di kanan. Mati, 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 mati. Urusan apa urusan? Saya tukang sound dari mangkun itu. 15 tiban dadi tukang sound pang maguna.